Sige, go. Tapon dyan eh. Sige. Dyan eh, oh. Tapon na. O, dyan eh, oh. Dyan eh. Dyan eh. Oh. Dyan eh. Dyan eh, oh. Dilaan sa igo. Ah. Dali. Oh. Dito. Wala nang laman, oh. Kunti lang yun, dagdagan natin. Yung talong. Talong, oh. May ulap yan at dumadaan pa rin sa pagsubok. Pero, syempre parang dalian lang naman yun. Diba? Pero kung hayaan yung mga wala dito yun, baka araw-araw mararamdaman yung parang may ulap. Takaw. Wala na. Maging pinsong yung Hello! Talon, oh. Talon. Ito, oh. Dali. Dali, oh. Dali, oh. Talon.